Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. InsyaAllah untuk surau Firdaus, Taman Sarjana Impian, Taman Jalan Murni, mohon share sama-sama insyaAllah. InsyaAllah surau Firdaus, surau Al-Firdaus, Taman Murni. Sama-sama kita share insyaAllah. InsyaAllah sama-sama kita share surau Al-Firdaus, Taman Sarjana Impian insyaAllah. Firdaus. Okey, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar wa min ghadabil jabbar wal izzati lillahi war rasul minin. Allahumma ghnina bihalan haramik wal mansiwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu ya Allah. Bismillahi masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka barakatiha syarifah inna. Insyaallah. InsyaAllah surau Firdaus, Taman Sarjana Impian, Jalan Murni. Kita terus ke bab Tanbihul Ghafilin, bab amal makruf dan nahi mungkar insyaAllah. Kita tengok muka surat 87, kitab baru muka surat 87. Mohon share insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Kita mula surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. InsyaAllah amal ma'ruf dan nahi mungkar, muka surat 87. Sama-sama kita baca. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Abu Laits As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Umar bin Abdul Aziz berkata, sesungguhnya Allah tidak menyeksa orang-orang awam disebabkan oleh kerana dosa orang-orang tertentu. Tetapi apabila perbuatan dosa itu bermaharaja lela dan terang-terangan, kemudian tidak ada yang menegur, maka bererti semuanya sudah layak menerima hukuman. Diceritakan dalam kitab ni, Umar bin Abdul Aziz diriwayatkan oleh Abu Laits As-Samarkandi berkata,
sesungguhnya Allah tidak menyiksa orang-orang awam disebabkan oleh kerana dosa orang-orang tertentu. Tetapi apabila perbuatan dosa itu bermaharajalela dan terang-terangan, kemudian tidak ada yang menegur, maka bererti semuanya sudah layak menerima hukuman. Ya, kena renung kita. Ya, maksudnya Allah tidak menyiksa orang-orang awam disebabkan kerana dosa-dosa orang tertentu, tetapi bila perbuatan dosa itu bermaharajalela, iaitu berterusan ataupun dicerita sini terang-terangan maksiat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, seorang pun tidak menegur, seorang pun tidak berkata apa-apa, maka artinya semuanya di kawasan tersebut terima akan layaknya hukuman dia, hukuman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ni kena renung kita, hanya kita kena jaga, ya, hebat macam mana kita, bila tak jaga bab kemurkaan Allah Taala, Allah hantar hukumannya. Ya, ni diceritakan dalam perenggan pertama oleh Abu Laid As-Samarkandi, meriwayatkan dari Umar bin Abdul Aziz. Allah tidak menyiksa orang awam sebab kerana dosa orang tertentu, tapi perbuatan dosa yang berterusan ataupun bermaharajalela terang-terang berlaku, kemudian tidak siapa yang menegur, kita sebenarnya layak terima hukuman. Dan riwayat lain bahawa Allah SWT telah mewahyukan kepada Yusha bin Nuh alaihissalam, ya, anak Nabi Nuh, aku akan membinasakan dari kaummu 40,000 yang baik-baik. 40,000 orang yang baik-baik dan 60,000 orang yang derhaka. 60,000 orang yang derhaka. Ya, aku akan binasakan kaummu daripada 40,000 orang yang baik-baik dan 60,000 orang yang derhaka. Nabi Yusha bertanya, ya Tuhan, itu orang derhaka sudah layak, maka mengapakah orang yang baik-baik itu? Jawab Allah, kerana mereka murka terhadap apa yang aku murka. Bahkan mereka makan minum bersama mereka yang derhaka itu. Ya, diceritakan zaman Nabi, anak Nabi Nuh, iaitu Yusha bin Nuh. Ya, diceritakan, ya, Allah akan binasakan kaum yang 40,000 yang baik-baik. Walhal yang derhaka dengan Allah Ta'ala adalah 60,000. Nabi Yusha bertanya, ya Tuhan, orang derhaka sudah layak, mengapakah orang yang baik-baik tersebut? Jawab Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kerana mereka tidak murka terhadap apa yang aku murka. Bahkan mereka makan minum bersama mereka yang derhaka. Ni, ya, pendirian, ya, kuasa Allah Ta'ala. Ya, walaupun yang 40,000 tu baik, dia pun layak juga. Pasal apa? Duduk sekali minum. Sebab tu kita kadang-kadang jangan terkejut. Betul kita tak buat maksiat, tapi kadang-kadang kita duduk bersama dengan orang yang maksiat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu bila datang bala, bilang datang hukuman Allah Ta'ala, kita pun sama juga dapat. Tu yang dirata. Ada tempat jadi rata. Yang baik pun diratakan, yang jahat pun diratakan. Yang tak maksiat pun diratakan, yang maksiat pun diratakan sekali. Ni dalilnya, Allah tak kira siapa. Akhirnya yang sampai ke tahap dia boleh duduk minum. Kita boleh bersembang pula dengan orang yang maksiat. Kita tak tegur langsung, kita tak buat apa-apa, tak dakwah langsung, tak lisan langsung, tak berani langsung, habis. Maksudnya Allah anggap kita semua setuju dengan bab maksiat tersebut. Abu Hurairah radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, muru bil ma'rufi wa in lam ta'lamu bihi wanhau anil munkar wa in lam tantahu anhu. Anjurkanlah kebaikan itu meskipun kamu belum dapat mengerjakannya,
dan cegahlah segala yang mungkar meskipun kamu belum menghentikannya. Ini pesan oleh Rasulullah SAW. Ya, kita ni disuruh diperintahkan kita ni supaya anjurkan kebaikan meskipun belum dapat mengerjakannya. Cari jalan untuk buat kebaikan walaupun dalam keadaan kritikal. Cari jalan untuk buat kebaikan walaupun tak dapat, tak sampai niat, tak sampai hajat, tapi kita teruskan bab kebaikan. Kemudian disuruh kita cegahlah segala yang mungkar meskipun kamu belum menghentikannya. Walaupun kita tak capai dia, tapi kita dah awal-awal ada niat, ada awal-awal dah bermulanya cegah bab maksiat tu, cegah bab mungkar. Anas radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya di antara itu ada yang menjadi pembuka untuk kebaikan dan penutup dari kejahatan. Dan ada juga manusia yang menjadi pembuka kejahatan dan juga penutup kebaikan. Maka sungguh untung bagi orang yang dijadikan Allah sebagai pembuka kebaikan. Dan binasa bagi orang yang dijadikan Allah Subhanahu Wa Taala pembuka kejahatan di tangannya. Artinya, orang yang menganjurkan kebaikan dan mencegah mungkar itulah pembuka kebaikan dan penutup dari kejahatan. Dan dia termasuk orang mukmin sebagaimana firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'di ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Surah Taubah ayat 71. Maksudnya, orang mukmin lelaki dan perempuan setengah menjadi wali pembantu pada setengahnya, menganjurkan kebaikan dan mencegah dari mungkar. Ya, orang mukmin ataupun lelaki atau perempuan setengah menjadi wakil pembantu pada setengahnya, menganjurkan kebaikan dan mencegah dari mungkar. Kita kalau boleh jadi yang mula-mula, ya, kita jadi yang terbaik, maksudnya kita pemula, orang yang mula-mula untuk membuka bab kebaikan. Adapun yang menganjur yang mungkar dan mencegah dari kebaikan, maka ia tanda munafik sebagaimana firman Allah, al-munafiquna wal munafiqat ba'duhum min ba'di ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Orang munafik lelaki dan perempuan masing-masing menjadi wali pembantu setengah daripada setengahnya, menganjurkan kejahatan dan mencegah kebaikan. Surah Taubah ayat 67. Hanya kita ni bila bersubahat, salah satu jadi punca bab kemaksiatan, dia menganjurkan, dapatlah, ya, dia jadi bab kejahatan yang mencegah bab kebaikan. Ali bin Abi Talib radhiyallahu berkata, seutama-utama amal ialah amal makruf dan nahi mungkar, yakni menganjurkan kebaikan dan mencegah kejahatan, dan membenci orang yang fasik, iaitu melanggar hukum. Maksudnya Allah SWT, ya, memesan pada kita apa yang dikata oleh Ali bin Abi Talib, seutama-utama amal ialah amal makruf dan nahi mungkar. Seutama-utama amal ialah menganjur kebaikan dan mencegah kejahatan, dan membenci orang yang fasik. Orang yang fasik ni orang yang melanggar hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Maka siapa yang menganjurkan kebaikan berarti memperkuatkan orang mukmin, dan siapa mencegah mungkar berarti menghina orang munafik. Ya. Siapa yang menganjur kebaikan berarti menguatkan, memperkuatkan orang mukmin, ya, orang yang Islam sebenar-benarnya. Siapa yang cegah mungkar berarti menghina orang munafik. Cegah tu yang risau orang munafik, bimbang dia bila Islam terus tersebar ataupun Islam terus meluas ke semua kawasan. Sa'id meriwayatkan dari Qatadah berkata, ada seorang datang kepada Nabi SAW ketika di Mekah lalu bertanya, benarkah engkau mengaku sebagai utusan Allah? Jawab Nabi SAW,
Ya. Lalu bertanya, amal apakah yang lebih sukai oleh Allah? Jawabnya, menghubungi family. Ia bertanya, kemudian apakah? Jawab Nabi SAW, menganjurkan kebaikan dan mencegah mungkar. Lalu ia bertanya, amal apakah yang sangat dimurkai oleh Allah? Jawab Nabi SAW, syirik, mempersekutukan Allah. Kemudian apakah? Jawabnya, memutuskan hubungan family. Kemudian apakah? Jawabnya, meninggalkan amal ma'ruf dan nahi mungkar. Tidak suka menganjurkan kebaikan dan mencegah mungkar. Ini paling dimurkai Allah Subhanahu Wa Taala. Ulang balik. Dan sahabat pada Rasulullah SAW, apakah amal yang paling Allah sukai? Ya. Yang pertama, menghubungi family. Silaturahim, keluarga tak boleh diputuskan. Ni kena teruskan. Tu. Yang kedua, menganjurkan kebaikan dan mencegah mungkar. Kemudian ditanya, apakah yang sangat dimurkai oleh Allah? Syirik, iaitu mempersekutukan Allah. Kemudian memutuskan hubungan family. Dan akhir sekali, meninggalkan amal makruf dan nahi mungkar. Ia sebenarnya tidak suka menganjurkan kebaikan dan mencegah bab mungkar. Tak suka orang cegah. Tak suka benda-benda yang lara tu dicegah, ditegur ataupun dilarang. Dia marah. Dia suka bab yang mungkar. Dia terlupa Allah amat murka pada. Mulai meriwayatkan, Sufyan Ats-Tsauri berkata, jika engkau melihat orang yang pandai Al-Quran itu disayangi oleh jirannya, dipuji oleh rakan-rakannya, maka ketahuilah bahawa ini suka mengambil-ambil hati, yakni tidak tegas amal makruf dan nahi mungkar. Jadi kita kena sayangi orang yang kasihkan Al-Quran. Tapi kena buat yang sebenar-benarnya lah. Maksudnya aplikasi daripada Quran tu diuruskan. Jangan kita Quran tapi kita tidak amalkan. Abu Laits meriwayatkan dengan sanadnya dari Jabir radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, tidak terjadi pada seorang yang berbuat derhaka, sedang mereka dapat menghentikannya, tetapi mereka tidak mencegahnya, melainkan Allah akan meratakan pada mereka siksaannya sebelum mati mereka. Allah, ini lagi hebat. Ya, peringatan dari Rasulullah SAW, ya, bila tidak terjadi seorang berbuat derhaka, bila seorang dia buat derhaka, sedang mereka dapat menghentikannya, tapi tidak siapa pun yang cegah. Yang buat maksiat satu je, tapi dibiarkan macam tu saja. Ataupun satu kumpulan buat maksiat, yang lain di taman, di kampung, di desa, biarkan, tengok, seronok melihatnya, seorang pun tidak cegah. Akhirnya Allah saja yang ratakan pada mereka siksa sebelum mereka mati. Maksudnya diratakan. Rata macam mana? Macam-macam boleh berlaku. Tu mati dalam senyap. Ni sekarang kita lalui sekarang. Kemungkinan boleh jadi mati dalam keadaan senyap. Rata terus. Akhirnya mati semua. Abu Laits berkata, Nabi SAW mensyaratkan berkuasa untuk mencegah, bererti bahawa orang-orang baik yang berkuasa berwibawa. Kerana itu, maka kewajipan mereka harus mencegah bermaharaja lelanya perbuatan orang-orang ahli maksiat. Sebab Allah memuji umat ini dalam ayat, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhau 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu sebaik-baiknya umat yang dilahirkan untuk manusia, kerana menganjurkan kebaikan dan mencegah mungkar dan beriman kepada Allah Subhanahu. Surah Al-Imran ayat 110. Kita ni sebaik-baik umat yang dilahirkan untuk manusia. Ya, kita ni dilahirkan sebaik-baiknya umat, ya,
umat yang dilahirkan untuk manusia. Kerana kita ni adalah umat yang menganjurkan kebaikan dan mencegah mungkar. Kemudian beriman terus kepada Allah SWT. Ini didalilkan dalam surah Al-Imran ayat 110. Lain ayat, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Harus ada dari kamu golongan orang-orang yang mengajak kepada kebaikan, menganjurkan kepada makruf yakni yang baik, dan mencegah mungkar, dan merekalah orang-orang yang untung bahagia. Al-Imran ayat 104. Satu lagi dalil daripada Al-Imran, harus kita ataupun kita diperintahkan Allah Ta'ala golongan orang-orang yang mengajak kepada kebaikan. Kita dah dilahirkan, kita diperintahkan untuk menganjurkan kebaikan, maksudnya mengajak orang buat baik, mengajak orang baca Quran. Ada orang tak suka juga nak baca Quran, contohnya Quran, tak ambil tahu. Kemudian menganjurkan segala makruf, benda-benda yang baik, iklankan benda-benda yang baik, iklankan majlis ilmu, teruskan majlis ilmu, siarkan dengan streaming ataupun live. Kemudian mencegah mungkar, dan merekalah orang-orang yang untung ataupun bahagia. Bila cegah yang mungkar, dan merekalah orang-orang yang bahagia. Kita bahagia pasal apa? Bab maksiat kita uruskan, cegah dia. Bab mungkar kita uruskan, iaitu kita cegah mungkar. Bab kebaikan kita anjurkan, kita sokong, kita syiarkan bab kebaikan. Bahagia, kita akan bahagia. Juga Allah mencela orang yang tidak suka mencegah mungkar dalam ayat, kanu la yatanabahuna munkari fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Mereka tidak saling mencegah dari perbuatan mungkar yang mereka perbuat. Sungguh busuk perbuatan mereka itu. Surah Al-Ma'idah ayat 79. Al-Ma'idah 79 diceritakan mereka tidak saling mencegah dari perbuatan mungkar yang mereka buat. Sungguh busuk perbuatan. Allah laknat dia. Allah benci dengan orang tersebut pasal apa? Tidak mahu cegah perbuatan mungkar. Senyap saja. Lain ayat, alangkah baiknya kalau ketua-ketua agama dan pendeta-pendeta mereka melarang mereka dari mengeluarkan perkataan-perkataan yang dusta dan memakan yang haram. Sungguhnya amatlah buruk apa yang mereka telah kerjakan. Busuk apa yang mereka perbuat. Al-Ma'idah ayat 63. Allah larang buat yang mungkar. Allah telah melarang perbuatan yang maksiat. Tapi mereka tidak larang. Kemudian mereka melarang mengeluarkan perkataan-perkataan yang dusta dan memakan benda yang haram. Allah dah larang dah. Sungguhnya amatlah buruk perbuatan mereka. Pasal apa? Allah telah larang. Busuk. Allah kata rusuk perbuatan mereka itu apa yang mereka perbuat. Tidak siapa pun menegur. Seharusnya orang yang akan menganjurkan amal ma'ruf itu melaksanakan sendiri peribadi supaya lebih mantap nasihat peringatannya. Kita nak menasihat, kita buat dulu. Kita buat yang sebenarnya. Jangan kita tangguh. Abu Darda radhiyallahu berkata, siapa yang menasihati saudaranya di muka umum terang-terangan, maka bererti telah memalukannya. Siapa memberi nasihat itu sendirian, maka benar-benar ia memperbaiki. Saya ulang balik. Siapa yang menasihati Abu Darda, Abu Darda mengatakan, siapa yang menasihati saudaranya di muka umum, yakni terang-terangan, maka berarti telah memalukannya. Siapa yang beri nasihat itu sendirian, maka benar-benar memperbaiki. Kita kalau nak nasihat, jangan di depan publik atau menegur secara terang-terangan. Adabnya, cara yang terbaik ialah waktu tiada siapa, waktu sendirian.
Maksudnya tidak mengaibkan dia. Itu secara berhikmah. Dan bila tidak berkesan atau berguna nasihat dengan rahsia, maka boleh minta tolong orang yang baik untuk mencegahnya. Dan perbuatan maksiat, maka jika tidak dikerjakan juga demikian, pasti perbuatan maksiat itu akan merebak dan bermarajalela sehingga membinasakan mereka semua. Ya, kita ini kena ingat, ya, jangan sampai kita binasa dengan perbuatan maksiat. Pasal apa? Bermarajalela. Abu Laits meriwayatkan dengan sanad dari An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu berkata, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan orang yang tegak dalam hukum Allah dan orang yang tergelincir bagaikan kumpulan yang naik kapal ataupun perahu, maka masing-masing bertempat di atas dan di bawah. Maka ketika mereka sedemikian, tiba-tiba seorang yang berada di bawah mengambil kapal lalu ditanya kawan-kawannya, apakah maksudnya? Jawabnya, saya akan melubangi tempatku supaya dekat dengan air, hingga mudah bagiku mengambil dan membuang air. Maka sebahagian mereka berkata, biarkan ia berbuat sesukanya. Sebahagian lain pula berkata, jangan kamu biarkan sebahagian bawah kapal tersebut. Nescaya binasa dan binasakan kita semua. Maka bila mereka dapat menahan dan mencegah perubahan itu, berarti selamat semuanya. Tetapi apabila mereka tidak mencegahnya, maka binasalah semuanya sekali. Macam dalam satu kapal. Kita sebagai umat Islam, kita macam dalam satu kapal. Kita biarkan orang dengan maksiat, kita pun sama-sama dia akan dibinasakan Allah Ta'ala. Ibarat kita setuju dengan kebinasaan tersebut. Abu Darda radhiyallahu berkata, kamu harus melakukan amal ma'ruf nahi mungkar. Kalau tidak, maka Allah akan menguasakan di atas kamu seorang yang zalim, yang tidak menghargai orang tua dan tidak kasih kepada anak-anak. Kemudian pada saat itu orang yang baik di antara kamu berdoa, maka tidak diterima doa mereka. Minta pertolongan juga tidak ditolong, minta ampun tidak diampunkan. Ulang balik. Abu Darda radhiyallahu berkata, kamu harus melakukan amal makruf dan nahi mungkar. Kalau tidak, maka Allah akan menguasakan di atas kamu seorang yang zalim, yang tidak menghargai orang tua, tidak kasih pada anak-anak. Kemudian pada saat itu orang-orang yang baik di antara kamu berdoa, maka tidak diterima doa mereka. Minta pertolongan juga tidak ditolong, minta ampun juga tidak diampunkan. Pasal apa? Dah terlajak. Akhirnya Allah hantar yang zalim untuk mengerjakan kita. Ni. Apa yang dizalimi? Ni diceritakan. Orang tua pun dia tak kira, budak-budak pun dia tak kira, kanak-kanak pun tidak kira, yang miskin atau kaya pun tidak dikira. Dia tetap akan zalim. Siapa? Allah yang hantar. Pasal apa? Kelekaan kita, kelelaruan kita. Pasal sendiri yang zalim. Kita sendiri yang zalim. Sebab tu Allah hantar penguasa yang zalim. Sebab tu kita jangan marah. Bila tiba bisa terkena kita, akhirnya terkena hebat kita. Huzaifah radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, demi Allah yang jiwaku ada di tangannya, kamu harus melakukan amal makruf dan nahi mungkar. Atau jika tidak melakukan itu, berarti hampir Allah akan menurunkan siksa kepadamu. Kemudian kamu berdoa, maka tidak diterima oleh Allah. Maksudnya kena renung kita. Jangan sampai kita tak diterima doa. Pasal apa? Membiarkan maksiat itu bermaharaja lela. Amal makruf nahi mungkar tak dilakukan. Maksudnya tidak melakukan berarti sudah hampir Allah hantar seksa kepada kita. Ni. Dianggap kita ni leka, dianggap kita ni buat tak tahu, ataupun keegoan kita. Kadang-kadang kita terlampau sombong kita dengan Allah Ta'ala. Tak tahu nak kata lah. Yang kita dapat sekarang ni pun kita tak tahu macam mana.
Maknanya kena renung-renung peringatan Allah Ta'ala tu terus berterusan untuk mengingatkan kita. Pak ya, masa kita ni makin jauh ya, makin jauh kita. Sepatutnya kita makin berumur makin kita dekat dengan Allah Ta'ala. Tapi kadang-kadang dah makin jauh. Ya, kena pula sekarang tak boleh pergi masjid, tak boleh pergi surau. Dah lagi jauh. Duduk di rumah pun kadang-kadang belum tahu boleh nak dekat dengan Allah Ta'ala. Apa? Leka kita di rumah. Leka internet, leka WhatsApp, leka TV dan macam-macam. Walhal Allah hantar macam-macam sekarang. Quran time, live, masjid ilmu, macam-macam ada. Tapi kadang-kadang leka kita. Tu kadang-kadang kita terasa kita akan merasa kadang-kadang tak sampai doa kita, tak dilayan doa. Pasal apa? Perangai kita juga yang tidak melayan Allah Ta'ala. Pasal apa? Kita sendiri yang zalim, bukan dengan orang lain. Kita sendiri yang zalim dengan diri kita sendiri. InsyaAllah dah masuk dah masuk isyak, insyaAllah. Mudah-mudahan kita sambung akan datang untuk surah Firdaus Sanajana Impian, bab amal makruf dan nahi mungkar. Mohon kita sama-sama doa supaya kita teruskan bab buat kebaikan, anjurkanlah kebaikan, jangan dibiarkan bab maksiat itu bermaharaja lela. Jangan kita buat perangai nafsi, hal engkau, hal aku. Tak, tidak boleh sebenarnya. Hanya kita bekerjasama, bersatu kita untuk meneruskan bab amal makruf dan nahi mungkar. InsyaAllah. Mana yang baik, terbaik terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada kita sendiri. Mudah-mudahan pengisian hari ini kita terus dapat menganjurkan amal makruf nahi dan nahi mungkar. Sudah surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahhi ajsadana wa nawwir qulubana wassabbit imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri amrina wa hdi awalina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala hadika wa adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu wa bika min ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta tawassalna bil jabar wa tasamna bil malakut allazi la yamut isrifanna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah. Jumpa lagi untuk besok surau Ar-Rahman. InsyaAllah. Online untuk surah Ar-Rahman. Lake Vista, Taman Musalla Ar-Rahman Puchong, Lake Vista, insyaAllah. Jumpa lagi esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.